Shalom, oras, selamat Natal madihita, salutna, damang dainang, nenolonga di baga sa Tuhan di dia pihita maringanan, dami ni dibata, natotong manurangi roha do pikirata, jala dami na binuan di Yesus Kristus, mandungani hita, manguditi akka ngulutta juluan nyarion. Damang dainang, di baga sa tikyon na nang tanginot tahatan di dibata, ale jumulo tapasat hadirot tatu di bata martanya kita. Dame mima ali Tuhan lihat Tuhami ganuk marsada-sada. Asa di bagasan hadami rohanami. Lahu manangion hatamon. Jala hatamon ma naga bisa dah hasonangan di bagasan ngulunami. Asa malam mengatusi hami akalomuni roha. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hata ni debata na laut tangionopta ima di ujung tahun di tanggal 31 Desember tahun 2021 dia nek maisen buku panurilang Jeremia bidu 20 sia mamuka maisen naya 10 masuk sak tuai saplopat omahatani Tuhan ay songono do hatani Jehovah molo dunggok na 70 tahun ni di Babel ibataku mahamu dohot pasitongokku tuhamu baga-bagaku na dinggani asa mabok kamu na mulak tuinganano anu ngataka suboto sakap akan sakap itaring tuhamu ninna Jehovah sakap hasonangan do tahe dada tuhamagwan asa au mangaliot tuhamu ujung na hinanungut tono muna jadi pajojo muna maau ulau hamu martangian tuau gabe tangionok kuma hamu jala lulua muna maau lah jupak kamu molotung dilului hamuna au senasa rohamuna jadi jupak kamu na maau ninna Jehovah jala mula bayanokku akan terbuang siak kamu jala papungoku hamu sian salu bangso parbegu do sian salu inganan aham bolong muna na salaon na hubani ninna Jehovah jala mulak kamu banokku tu inganan habur hatamuna hian laho terbuang ido sahana huria ni Tuhan nenolonga di bagasan Tuhatta Yesus Kristus adong do padokan manang sada kritik na madok kesongonon risi-risi hata ni jolma lamot hata ni bego na secara sederhana molo aka hata na tigor karas do alay molo akahata nasuna tigor labok do alay mabajol ma lilu ima hatenibi buasa hamidok kesongoni hadu-hadumuan na tu bagasan turpu jamitat tadi pala partikeno di bagasan turpu jamitaon songo dia dua halak panurirang na adong di bangso ni dibata bangso Israel panurirang Jeremia masa halak ima panurirang ni dibata dohot panurirang Hananya ima panurirang pargaka anggota jaha adorang sojamitat tadi pala partikyanon di bagasan bidu 25 nungatakas di pabotohon di bata marhite-hite si Jeremia naiko terbuang do bangso ni dibatai di sial hatakamo dinasida liling na 70 tahun terbuang nasida dada ala na soholong rohani debata ale ala na sonaholong no rohani nasida maradok por debata 70 tahun ma didok debata alai ahama didokon si Hananya terbuang do memang bangsoi alai holang 2 tahun do labok do hata ni si Hananya alai hata ni si Hananya tak kas mabait bangsoy lemau
lamago, lamanudalhon debata. Terlalu keras do memang padohan ni si Jeremia. Ala ido sa sitong na natuto. Nah, amang inang ahan na pinasahat ni debata marhite-hite si Jeremia. Dipatupa debatado hubartu padohan ni debata. Dibolok ko debata mabangsoy tu Babel liling na 70 taon. Didik na tarbuangi mamusay na sida. Dipakulingi debata mabangsoy marhite-hite na puasona si Jeremia. Jela ima las gabi turpu tadi apala partikyan. Di bagasan turpu jami tahun songo dia didokko debata ay songo no dohata ni Jehovah molodung gok 70 tahun Babel ibataku mahamudo pas tokokku tu hamba bagabagaku na dinggani asa mabok kamu na mula tingan ano. Didok debata dung di palos di bata na sida marsi tahun 70 tahun. Di patudo di bata mamusay holong ni rohana. Di patudo di bata mamusay sakapna. Di paulet di bata na sida musena. Tu tano na diario di bata tu na sida. Alay dengan catatan. Dengan catatan. Iko mulak na sida. Manada di bata. Pembuangan yang Tuhan inginkan bukanlah untuk membinasakan umat itu. Tetapi pembuangan yang Tuhan lakukan menjadi sebuah pembuangan yang memberikan kesadaran bagaimana mereka sudah bersalah. Dung didok debata somoni, didok debata mamu senang. Ahado naneng patupaun di debata tu bangsa. Di bagasan ayat 10 sada, didok debata ma anu ngatakas suboto sakap akan sakapi tari waktu hamuna. Jala sakap pasonanga do tahi dada Tuhan maguan asa au mangalit Tuhan muna ujung na hinalongoton muna. Apa tanda? Tuhan memang merancang kehidupan manusia itu sesuai dengan Tuhan inginkan. Walaupun manusia sering sekali dalam kehidupannya menjadikan Tuhan seperti yang diinginkan, padahal sebenarnya tidak. Apapun katanya, ikosabdu salu nasakap ni debata. Jala sakap ni debata dan mabajul memang. Sakap ni debata mabajul mai gabijul ma. Sakap ni debata mabajul mai manad dalam rohani debata. Sakap ni debata mengajari julmai asa mangulaon sa lomoni rohani debata. Jala manudalkon aka na desugod debata. Ido sakap nauli, sakap na dinggan, nanem pasahuton ni debata, tu bangso halumuan na. Di bagasan naya 12 dok dong senang, jadi pajojo muna maau, utlaw hamartang yang tuau, gabi tangyonok kumahamuna. Di bagasan naya 10 daun, takas do, na dihirim, neko pasahuton ni debata, bangsoy musena iko majo di bata. Dung di jo bangsoy di bata. Pataridaw ng porsiya bangsoy tu di bata. Gabe tangyo no ni di bata manasida hubar tu ha porsiyaw ni bangsoy. Amangin ang nenononga di bagasan Yesus Kristus baka di bagasan sa pulutur takas do musena ilokon molo tung diluli hamuna au senasa rohamuna. Artinya rancangan yang Tuhan rancang adalah bagaimana mereka menyadari sebuah kesalahan sehingga ketika mereka sadar akan segala dosa dan keberdosaan mereka, maka ada pertobatan. Lewat dari pertobatan itulah Tuhan mau menyapa mereka. Lewat pertobatan itulah bangsa itu kembali menjadikan Tuhan satu-satunya sebagai Tuhan dan juru selamat di dalam kehidupan mereka. Alina manginang hurian Tuhan. Ahadona nang boy sitiupot tasen hatan di debata di ujung tahun dia para partikan. Na parjolo sahali nanang dohono ni debata tuhi tagaduk marsada saga. Ikon adong dohamu bau ni roha dihita. Tahun 2020 sada nungat adalani. Gudang akka hamaolon. Gudang akka parukilon. Gudang akka partu Tuhan nata adopi. Alega bisa ada suku-sukun.
di saluna akahamaulo ng taadopi. Nung nga taju di bata di salunay. Mulo na salaw dang dopi amanginang. Di baga sa partikyanon, ingot tamo nama. Hamaholon di paluas de bata. Kro tuado pa ni Julmay. Asalam takas do Julmay. Maju di bata di baga sa salaw akahamaulo. Ketika engkau dalam keadaan sulit, maka yang Tuhan inginkan, di dalam kesulitan engkau memanggil Tuhan. Engkau menjadikan Tuhan penolong di dalam kehidupan. Dada diri. Nah jujur kita manginang. Bahasa diri tak dui mata bahayan. Tak pangasau di bagasan permelota. Tetapi lewat firman ini, dipain waktu kita. Rancangan Tuhan, manang sakap ni debata, ima sakap pasonangan. Nanay pasau tu ni debata tu kita. Ketika dalam keadaan sulit pun, sakap ni debata ikosau. Ahama sakap ni debata di bagasan hamalota. Tatada debata, tapangasaw debata di bagasan molota. Napaduahon, damang denang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon, nang dipaingot tuhita gadu marsada-sada. Sa totok kita mabait debata bagian daripada rencana kita. Kenapa kami katakan seperti itu? Tahun 2022 nang ibatat nama. Pasti gudang aka rancangan. Gudang aka napinarsita ni rohatta na ikonima luata asa dapot. Alai narumik amanginang di dalam segala rancangan kita. Kita harus merancang semua rencana itu bersama dengan Tuhan. Karena apa? Tanpa Tuhan, tak ada satupun yang terjadi dalam kehidupan kita. Kalaupun ada sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita, di luar daripada yang Tuhan kehendaki, itu bukan berkat. Tapi itu adalah menjadikan kita mau jauh daripada Tuhan. Alai di tahun 2022, tayo mo, taparade dirita, taparsiap perohata, tapangasahod di bata, madungangi kita. Kita harus sadar bahwa tidak ada satupun di antara kita yang akan mampu menjalani hidup tahun 2022 tanpa penyertaan Tuhan. Kalau engkau beriman kepada Tuhan, alem ulang porsi yang muna manginang, memang bodoh dalam muna. Maka na gudang jul masunari o mangulu alin amar Tuhan. Ala ikon mangulu jalamar Tuhan mahita di bagasa permulota. Jalamar Tuhan mahita di bagasa taka ulota. Nabato luhon jalan naparpudi sahali. Marhite-hite jami taon naing takas botota. Songo dia do tutusak ka pasonangan na siya debata. Iko saut tu bagasan parngoluon ni rohatta. Mololunguk peroham benani arsak muna sa laon. Molo gudang pe akka si tanom muna sa laon. Jala gudang akka hinamago na diadopamu tahun 2020 sada. Ingok mah. Tahun 2022 maju di bata di bagasan ngolum. Asa diurupi ho manaon salut na akka si tanom. Asa margogo ho madalanya ka parngolom. Jangan pernah engkau merencanakan rencana tanpa Tuhan. Seindah apapun rencana kita, rencana Tuhan akan jauh lebih indah yang mau Tuhan nyatakan bagi kehidupan kita. Amin. Martanya kita. Mulia tema upasa roh nami tungo ale Tuhan. Di baritam na uli na kami tayo da pala partikyan. Diajarang podo hami asa totong manggulan akasakakmu na nang lehonom mo tubaga sa ngulo nami. Asa buhay hami madalani ngulo nami hubar tulong mo ni roham. Porsyado hami songon pangurupyan mo naong dilihom mo to hami tahun 2020 sada. Lubis yan nido pe benom mo mangurupi hami na nang madalani tahun 2022. Posdora nami salut ele Tuhan. Alnya pasahat diri nami, ulaw nami, keluarga nami, ngulo nami tutanga mo na maruhaso. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan memasu-masu kita salud.